Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Alun lah tibo paja. Mojek ka indak. Jam 10 hari. Tibo ko bacaramah. Namo bia-bia dek ko. Tapi nak karajo, eh. Eliang. Apa? Baliak lah bantuak becak. Alah teliang je. Alah balunau teliang. Eh, wah, urang ka naiak di kiko ka. Urang buah kan teliang, Pak. Ndak, iyolah heran den caliak. Cuak ado mandidik dia tu ah. Indak nak barubah. Indak, indak lah. Teliang kaduonyo. Ko kabel lah dulu ya kalua. Ah, saya nak main-trum, Pak. Trum, Pak. Ya, Pak. Oh, semangat penumpang lah nyo, Pak. Ratak-ratak matimun, panggil, ah. Pakai lah. Lain nak keluar. Inyo masih layak dipakai. Dipakai tu, pakai biar rata banang tu nanti. Pukul jam 10 alun tibo. Ai, tibo pun dan, caliak lah ko. Tak ado caramah abih, antah. Apo, Pak? Ditatar ya, serius, ini apo, Pak? Tibo ni, caliak becak ni, tibo ni. Isi jalan. Ini, Pak. Pak. Pak, panjang umur tu, Pak. Ha. Pak, rapi gaya tu baliak mintai, Pak. Pagi, Bos. Pagi ni, gini semua. Pagi hari, Bos. Jam 10 hari, Bos. Jam 10 pagi tu deh. Iyo, Bos. Bisuak jam 12 siang, Bos. Iko pagi jam 10 jo. Kok nak bakarajo tu mah. Jam 8 tu lah standby, Bos. Dari jam 10 ka jam 8 bara jam? 2 jam, Bos. Ah, itu waktu nan teledor. Lah urang mangecek ni jan manongkol no, jan malawan ah. Kurang aja malawan ah. Tangguang jawab je. Tapi istilah nano ah. Agak curiga ni gini. Tu ado sapi, Bos. Tu mojek, Bos. Tu ado sapi, Bos. Target ni 300.000. Hah? 300.000, Bos? Yo. Baru jam 10 ya, Bos? Nah, bisa sampai. Eh, pagi jam 10 aja. Aja lah. Kok jam 8 lah, ya, bisa lah, Bos. Tak jaleh lah. Kok jam 10, jam 8 lah. Target hari ini 300. Ya, dengar lah. Anam beka datang aja pulang duduk lai. Pagi guru. Acek lagi, acek. Abah, acek lah, Bos. Acek lah, acek. Bang, nak masik ya, Bang. Dah, Bang, tolong dah, Bang. Jangan. Oh. Kan mojek ni aku nampak dah je nyari lah, cari kah? Ini, Bang. Bang, Bang, Bang. Ini memandang, Bang, mau tadi. Aku, Bang, cari angin, aku rancak angin aku, ah, apa ni kah? Bang, tolong, tolong ni. Ah, langsung di bos. Rancak ni, bos ni. Aduh, kena berah, Bang, tadi besok, Bang. Bang, tolong, nah, cino lain, lain, Bang, purun, nah, lain, aduh, dah, pulo, Bang, kerandam, nah, Bang. Bang, seorang sih. Aku, Bang, tolong, cino, nah. Cek, cek, Bang, ni, Bang. Tolong, cek, cek, Bang. Dah, dah. Bang, dah, cek, cek, dah. Yo. Eh, andai, Bang, caru dah, kan. 200 cari di bos ini. Ado sampai cari cewek gini ya. Abang ni pandam lah. Wah, dah caru tu. Ambil aku, apa, mojek lu, udah mojek dulu cari cewek orang. Semangat dulu. Eh, Cino, Cino. Itu dah macam indak nak barubah. Indak lah nak sukses. Bapak, burung yang Pak mah, jadi ke Pak mah. Ada yang mano ni? Awak antah nak usaho lancar itu ah. Tapi anggota maleh-maleh itu. Cek lah, pulang, Pak. Pak, becak ni, Pak. Elok, ah. Sinan lah salah, Pak, cek ah. Becak tu lah. Nak jua gerobak kareh aja, hampir tu nak amuah dah. Naik urang lah, sakik paruik urang ni, amuah lah. Suruah berok urang dek becak Apak lamo-lamo dah. Ndak ado mancuik per je lah, masuak lubang tu lah. Uncang-uncang lah urang nyo. Nah, bialah, isi elok bana, rancak-rancak. Ah, apo, Pak? Cewek urang ko, Pak? Baik. Ibuanyo lah, lamo duit sakali tu lah, lu tes sakali ni banyak, biar semangat, eh. Oh, itu demam barasai lah, dan dia jadinya. Aku kalau nak tu sewa lap, lap sirasi. Buliah tak barasiah, eh, agak rancak mobilnyo ko. Cadeh-cadeh je. Tu jam 10 hari, aku tibo kan. Lamak eh. Eh, bos, sini. Sini bunyi nak. Ini satu, eh.